Баслахәтәи абжьаратә школ ргылан 1965 шықәса рзы. Убри аахыс араҟа ашьаҭанкылатәи аусурақәа мҩаԥырымгацызт, адашьма, ахыб, аҭӡамцқәа уҳәа иажәхьан. Ашкол анапхгареи аҭаацәеи еицхырааны уи ахаҿра дырԥшӡон, аха иазхомызт. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аҭӡы иамаз ашьыхга кыдыбго иалагеит. Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьапуа ашкол данаҭаа иӡбан хәҭа-хәҭалатәи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хацыркызарц. Иахьазы араҟа аҭӡамцқәа шьыхны ишәуп, ахыб ԥсахуп, аԥенџьырқәа ракәзар асаркьа ахьҭам иҭасаны иҟарҵоит, адашьма ақәдыршәуеит. Уажәазы амч зықәхо абри аҟара ауп, аԥхьаҟа афинанстә цхыраара ҟалар, аԥенџьырқәеи адашьмеи ԥсаххоит, иҳәеит Очамчыра араион ахада ихаҭыԥуаҩ Виачеслав Кәычбериа. Иара иазгәеиҭеит, Очамчыра араион аҿы иаарласны аиҭашьақәыргылара зҭаху фышколк шыҟоу. Аԥхьа Беслахә ҳалагеит мызк шагыз, аҵара алагара мызк шагыз ҳалагеит абра. Даҽа 10 мышла инарыгӡоит ҳәа соуп, иҳалшоз ала, зынӡак ааит аԥара нымхакәан, абас ирмаҷны иҳалшоз ала ҳаҿуп. Ахыб ҳамԥсахра ԥсыхәа ааӡамыз, аӡы кылырҩны ицон зехьынџьара. Насгьы абри апотолок, абри адранка ҳәа иоуп, ажәытә адранка лакәын ишаарӡ, абри адранка амаз ус хәыҷык имарианы иџьаҳшьон, аха ари ҳаналага иадырҩны икаҳауа иалагеит зехьынџьара, натяжной потолокқәа ҟарҵеит. Ахыб зегь полностью иалгахьеит. Арҵаҩцәа ракәзар ирҳәоит, ашкол аиҭашьақәыргылара иазыԥшуижьҭеи акыр шыҵуа. Уажәы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цанаҵы ахәыҷқәа ҳашкол ахь ишымныҟәо. Акыраамҭагь ҳазыԥшын, ари аҩыза аусқәа мҩаԥган, аха ас инеиԥынкылаҵәҟьан иҳамаӡамызт уаанӡа. Уажәы иаҳа инеиҵыхшәа ашьақәыргылара мҩаԥгоуп. Абри еиҿызкааз, иадгылаз зегьы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, ҳхәыҷқәеи ҳареи хәыҷык аҵара шықәс ҳагуп, аха аԥхьаҟа аихьӡара ҳауеит ҳәа ҳгәы иаанагоит, избанзар, мана аԥсшьара мшқәа асабша ҳхы иаҳархәозар акәхап, уи ҳанҳарԥшыртә иҟаҳҵон. Аргылаҩцәа ражәақәа рыла, Баслахәтәи абжьаратә школ аҟны аусурақәа хдыркәшараны иҟоуп цәыббра 25-нӡа. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.